Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji vakaya lilongwe kulinji kumzuzu mbwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani kwani akoti akuti baji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodija chiruguko chuyenda panji nanga nkhani zonyadisa sikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otsutsa mwadzuka panji nanga atenzirediyo kukulijani Kulinji, tikudalira ino Kulinji. Ndreni konse kumene muli omvera athu mmawa wa lachiwiri ndipo kwangotsala masiku okwana 7 kuti Amalawi tipite ku chisankho kukasankha mtsogoleri wa dziko, kukasankha aphungu a ku nyumba ya malamulo komanso kukasankha makhansala oti atitumikire mzaka 5 zimenezi. Ndipo ndikukhulupirira kuti mwakonzeka ndithu kupanga chiganizo choyenera, kupanga chiganizo chokuti chitengere dziko lathu chitsogolo. Ine ndi Davie Gadama, mmawa uno ndikufuna ndikulandireni ku program imeneyi, program ya Kulinji. Program ya Kulinji makubweretserani nkhani zotentha zomwe zikuchitika kunjaku, ndipo timakhala tikuziunika nkhani zimenezi ndi akatswiri osiyanasiyana. Ndipo lero mprogramu imeneyi tikuunikira nkhani yokhudza ma presidential debates. Monga ndanenera kwangotsala masiku okwana 7 kuti tifike ku chisankho, ndipo madzulo a lero bungwe la MISA Malawi likha ndithu likuchititsa mtsutso umenewu ndi mtsutso umene uli wachiwiri komanso omaliza pamene tikukonzekera chisankho cha chaka chino. Mtsutso umenewu uchitikire ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Mtsutso oyamba umene udachitika sabata ziwiri zapitazi, atsogoleri ena sadapezeke ku mtsutso umenewu. Atsogoleri amene adayitanidwa amene sadapezeke ndi atsogoleri monga Dr. Lazarus Makathe Chakwera amene ali president wa dziko lino, komanso Peter Mutharika amene ali mtsogoleri wa chipani cha DPP komanso mtsogoleri wopuma wa dziko lino. Atsogoleri amene wasadapezeke m'malo mwake atsogoleri amene adapezeka kumeneku atupere muluzi a chipani cha UDF, adalitso kabambe a UTM komanso a Joyce Banda a chipani cha PP nda amene adapezeka kumeneku. Dzulo bungwe la PAC lapempha atsogoleri a dzipani kuti chonde tadzipezekani madibeti mmenemu mitsutso imeneyi kuti mudzapatsa mwayi Malawi okuti adzimva mfundo zanu, manifesto yanu kuti chani, so that Malawians can make an informed decision when they are going to cast their vote. Nkhani imene tikuyang'ana lero yagona pamenepa, akuti azitsogoleri tadzipezekani, mudzayankhula anthu, mudzauza mfundo zanu kuti Amalawi akamapita kukavota adzikhala ndithu atamva ndi kupanga way mfundo za zipani zosiyanasiyana kuti awa kuti mwakuti bola mwina ntasankha amenewa kapena mwina ntasankha yawa. Ndiye mmawa uno ndithu mprogram imeneyi ndili sindili ndekha, ndili ndi mzanga Innocent Mphongolo. Ino ndikulandireni ku program imeneyi. Pamene ndikumulandira Innocent, ndi alandirenso ndithu alendo athu osiyanasiyana amene atithandizire kuizukuta nkhani imeneyi. Ndipo mwa alendo amenewa tili ndi oyankhulira bungwe la Public Affairs Committee PAC amenewa ndi Bishop Guilford Matoga. Bishop, mwadzuka bwanji? Kozaniso chidalo ndine Matonga. Ndipo ndiye kuti tili ndi koda amatonga akumisawa mchibale chanu.
amene nephew. Amene ndi nephew? That's right. Great. Amene wanso tili nawo pa line pompa limodzi president wa bungwe la MISA Malawi chapter Gordon Matonga. Tikulandireni program imeneyi. Kwambiri polita nazili khairi mozi mauno. Zikomo. Ndirandirenso Dr. Henry Chingaipe kuchokera ku bungwe la Political Scientists Association of Malawi. Iwowa ndi president wa bungwe limeneli. Ndikulandireni Dr. Chingaipe program imeneyi. Kwambiri. Chabwino ndili ndi mzanga Innocent Mphongolo mu studio muno, komanso ndikumbutse kuti tikhala tikumva kuchokera kwa ma-reporters athu amene ndithu atakhala kuyankhula ndi Malawi kumva maganizo awo pa nkhani zimene tikukambirana lero. Tikukamba nkhani yokhudza ma presidential debates kapena kuti mtsutso. Ndiye Blessings Tambala, Imam Wali komanso Nelson Gonjani ali pa ground kuti ayankhule ndi Malawi amve kuti kodi nkofunikira kuti atsogoleri adzichita nawo participate ku nkhani ngati zimenezi, nkhani za mtsutso. Innocent, tiyambire mu studio muno. Charity begins at home. Yes. We are talking here about presidential debates. Are they necessary? I think tikuza kuyang'ana mbali ziwiri za malinga ndikuona kwanga. Tikuyang'ana mbali ziwiri za madebate amenewa. Mbali yoyamba kuti ndi ofunikira chifukwa kuti akupereka mwayi kwa anthu amene akupikisana. Mwina tinene kuti akuwapatsa equal footing, akuwapika pamalo amodzi. Sizikutengera kuti wina ali ndi ma resources otani kapena alibe chani, akuwayika pamalo amodzi akuti apereke mfundo zawo pa platform imodzi. I think kwafunsanso mafunso ofanana aliyense afotokozere amene akhoza kufotokozera. Ndikuona ngati imeneyo ndi advantage komanso ndi chinthu chabwino, komanso extension to that ndizonena kuti zikuwapatsanso mwayi Malawi akuti atsatire mfundo zikulu zimene zimakhala kuti zikutsogolera dziko pa nthawi imeneyo kapena zofunikira kwambiri kuti dziko liyende bwino. Amalawi amatha kumva kuti awa maganizo awo ndi otere, awanso maganizo awo ndi otere. Komano mwina ndikayang'anano mbali ina ndionena kuti kodi platform imene ija anthu amene amayipanga follow ndi angati. As most of the times zimakhala zili pa television, no mwina ma radio ina so amakhala akupanga cover, mwina anthu namazakamba nkhani yokhudza venue kuti kodi venue ndi medium imene tikugwiritsa ntchito kuti are we able to reach out kwa anthu di any amene akufunikira kuti amve zimenezi. Komano kunena izizi sizikutanthauza kuti ndikunena kuti madebate anthu osafunikira, ndi ofunikira. Ndipo mu democracy timanena kuti mfundo ndi zimene zimayenera zizisinthana njira. I think it's very important. Komano mwina nkhani ina ndikamba it's just a modality kuti how to reach out to even anthu amene ali ku the remotest. Koma ma debates generally they are good. Chabwino. Wayamba choncho Innocent Mphongolo mu studio muno. Ndimafuna ndiyambe ndi kubungwe la PAC chifukwa dzulo chair wa PAC amene wandithu ndi Monsignor Father Tawale anayankhulapo pa nkhani imeneyi kuti nkofunikira kuti atsogoleri amene ndithu akupikisana pa chisankho adzichita nawo mtsutso umenewo. Kubungwe la PAC, are we dreaming in color to expect makandidati onse lero 5 amene ayitanidwa kuti apezeke ku debate imene? Bishop Matonga. Ndibwera ndi funso lomweri ku bungwe la MISA. Amatonga, are we dreaming in color to expect all the 5 presidential candidates that have been invited to participate? Are we dreaming in color? Panali kavuto pang'ono koma takakonza kavuto kameneko takakonza. Kumisa, are we dreaming in color?
Are we dreaming in color to expect all these 5 invited candidates to participate in these debates? Line yanu ndi imene yukhanga tikuti ikuvutavuta koma please do go ahead. Are we dreaming in color? Tulota maloto achumba. Pamenepo mwamveka. Let's yes, go ahead. Network ya. Komano mene mwakusira mwakusabino kwambiri. Andiyambe kufoke kusakaya kuti tutomeneru awoza siyambisa Malawi wokhaya. Mr. Malawi ndi chavyonso ya tutomeneru koma ndi tutomene wakonzedwa ndi mabungu ambiri. Mabungu emunga Malawi Society ali mu passport imene kukoza nawo tutomeneru. Human Commission, National Initiative for Civic Education, Political Science, Association of Malawi. Ndi mabungu ambiri amene ali nawo gawo lokoza tutomene. Ndiye chifukwa chani makuza tutomene. Tutomene timayikonza chifukwa chokuti Malawi akayendanga okuva kwa atsogoleri awo. Atsogoleri sakayendanga olyankhula ndi Malawi. Ndiye Innocent anayankhula bwino kwale kubwino wake kwamtsutso ngati umenewu. Ndiye kusulamu mamanda zokuti tikuotekenera kamaganizo kuti atsogoleri onse apezeka kutsutso umenewu. Tikuona macheroto ochekenera ndikukhulupirira kuti chisamukhale chinthu chovuta kwa atsogoleri kupezeka pamalo pamene amva kwafuna. Democracy yathu tsopano zakhala kuposerano zaka 25. Mwachidwe likasira kuti tikukula tikupita patsogolo. Mwina seti kamanga chisankho chayambira 1994 kufunsafunso ngati seneri chinthu mwina choti chovuta kunena zokuti eya ndikaloto abwino kunena zokuti atsogoleri azibwera pamaso pa Malawi nomakufuna mafunso. Koma after 25 years of democracy ndikuona ngati kuti pakadali panopa sikuona maloto ochekenera amene azoti atsogoleri bwerani pano akalawa kuti mafunso zera ma anganthani yawo. Ndikuona ngati kuti democracy iyenera mapita patsogolo. Mbuyo mutanga mitsutso ngati imeneyi atsogoleri azipani za DPP, MTP akupezeka nawo. Kuyembekezera kuti chakudya 25 vafundeso atsogoleri kuti apezeke. Ndikuona ngati kuti si chinthu chovuta kwambiri kwa atsogoleri kuti apezeke. Mbuyo mupezeka muthalika anapezeka nawo mtsutso wa 2014. Dr. Lazarus Nakafeja anapezeka nawo mtsutso wa 2014 komanso mtsutso wa 2019. Kuyembekezera kuti atsogoleri omwewo odanakhala nawo mitsutso ngati imeneyi angapeso mtsutso ngati wale tikupempha zinthu zovuta kwambiri. Ndikuona ngati kuti atsogoleri amene zapanga intalent ngati dziko tiyapezeka mitsutso imeneyi. Mbuyomu pachitikapo masaze amene Amalawi amafunsidwa kuti kodi mungakonde kuti atsogoleri anu musanakakotere azipezeka mitsutso ngati imeneyi. Anthu 65% anthu amene amayankha masaze ngati amenewo amayankha kuti eya ndikofunikira kwambiri kuti atsogoleri azipezeka pa mitsutso ngati imeneyi. Ine ngati ndikuona tikufunikira chifukwa atsogoleri athu alira ndi mphamvu zonse ntchito m'malo mwayi. Ndikamagwisa ntchito zawo ndi mpakira kwa ife. Atsogoleri nthawi zonse azikhala kuti azitha kuyankha mafunso ochokera kwa ife anthu. They should be asked to the people. Amene athu ndatsogoleri awotewo ifeza mphamvu gwise ntchito mphamvu kuti kutsogololana kuti ayendese bwino dziko lino m'malo mwake. Ndipo zinthu mwathu atsogoleri mu democracy azikhala opezeka kwa anthu. Anthu adafuna kuti atsogoleri mukuyendesa bwanji chuma cha dziko lino azipezeka ndi kuyankha. Ndiye ngati sanalowe ku office ngasanchito ulendo sitinapase mphamvuzo akukana kuti ndizothabwisa kwambiri zimangatha television ndi mawayilesi mandifotokoza kuti mtsutso zeru ndimakhonsera ndizokuti Amalawi ambiri amamvetsera wayilesi
ndiye tingapereka danga kwa mawairesi onse m'malawi muno amene ali ndi kuti akufuna kuti aulutse nsuso umenewu kandi a community radio kandi national radio akhala ndi audio yoti azimvetsera anthu m'manyumba mwawo. Ndikumbutseni kuti pajaso sitikupitana Malawi kuti adzaze ku BICC. Kalinga chake chokuti Malawi azimvetsera ku nyumba zinthu ku BICC zakhale zabata ndi zadongosolo. Tikufuna mikangano ku BICC kapena nyimbo kapena kukuwira makandidate amenewo. Koma anthu angatotsatira pa television, angatotsatira pa social media. So that even in Malawi amene pakana pano pali kunja kuyenda mwina makafuna katundu ku Dar es Salaam angathe kungopeza internet kumaonera pa Facebook. Amene ali kuthalire alibe mwina Facebook angathe kungotsegula wireless yanu ya TMZ kandi ya Zodiac kandi ka FM ndikutsatira mtsutso umenewo. So zakuti palibepo campaign imene ndikufuna kumanangira anthu kuposa mtsutso umenewo. Ndiye patama siku imene amenera mbusa amene lesana kubutsira asawani zotheka kuti kusitha maganizo awo kuzingira ndimira abantira pamtsutso umenewo. Mtsutso ngati umenewo anthu ambiri amvetsera ndiye kutheka kuti wapangaso convince kuti ine ndinoyenera kuti ndalamulira Malawi zakapasi zikubwerazo. Chabwino, ndisanafunse funso lina limene ndimafuna muyankhe koma Innocent ali m'mawu pang'ono. Ndimafuna I think mafotokozapo nkhani yokhudza ma radio kuti ma radio ali ndi ufulu wokuti akhoza kupanga tap in and kupanga relay kwa awatsatira. Panabwera issue ina as a concern kuchokera pa uchedwe yoyambirira ija one of the leaders on a podium. Do you Yes please. Yes please. Ndiyambe nkhani yonera zokuti amutsalika sana zina umatsatira kuti mafunso timapereka kwa amakandidate. Amutsalika amachula nthawi imene zimene zinachitika ananena zokuti mtsutso wa 2014 ndimene zimene zinachitika. Ineno chimene chinandikumbutsa pankhani imene kuti nkhani inabwera anthu muchaka cha 2025. 2019 tinaende mtsutso wina dando limene lisiti natuluke. Tupanga mtsutso wa 2025 chipani cha DVP chatulusa nkhani imeneyi. Ndisayankhule zambiri chifukwa chokuti mwina task force imene apanga organize chaka chisankho cha 2014 ineyo muna alibemo. Koma chifukwa chake nchakuti zaka zadusase ndi zambiri. Kuti nkhani inachitika kalekale kumatuka pano ndikuona ngati kuti irungambo kwenikweni. Kumaso kuti ngale ndipata kumaso nawo zipani. Nkhani imene sana tifotokozere kuti pali dandaulo ili. Tinakazimvera tonse pasonkhano kuti atulutsa nkhani ngati imene. Ndiye nkhani zovuta kuti tione kuti chilungamo chake kwenikweni ndi chiti. Koma ifeyo timanena kuti ifeyo mmene topangira zinthu sizikubisa kena kalikonse. Atsogoleriwa asanabwere ngati amene akubwera mtsutso wa lero komanso amene anabwera mtsutso omaliza tikumapasa issues paper imene ndi nkhani zotambasula bwinobwino kuti pa nkhani ya economy mavuto amene akuchitika ku Malawi ndi zakuti makuchiteteza alipo timaona ngati ndakuti kodi inuyo muganiza bwanji tikakufunsani mafunso pa nkhani zimenezi issues paper imene umapita kwa candidate wina aliyense mokuti kandi amutharika kandi achakwera ngati akubwera kumeneku muwapatsa ndithu issues paper imeneyo pamene angotsimikiza kuti amutharika akubwera chetu kuwapatsa nthawi yomweyo amene atsimikiza kale pano apatsa kale issues paper umatu sikuti ngati ndimafunsa amene lukafunsawo akundetiiki sikuti likuwapasira tumafunsa ukafunsawo. These are just the issues amene ifeyo ndinafotokoza kuti pabuku ambiri amene authandiza debate imeneyi mtsutso wa Mr. Malawi wokhayani pali Political Science Association akatswiri pa zandale zimene dziko limayendera amakhala apanga research on our behalf kuti ma issues amene afunika kuti anthu akambirane ndi akuti ndiko zake zikumbini amene aja ndi amene amakhala basi nga issues zipepa imeneyi imene umapasa atsogoleriwa koma osati kupereka mafunso kwa anthu amene akupanga nawo mtsutso umenewu. Funso lachiwiri linabwera lokhuzana ndi Malawi Congress kuti mbuyomu
sitinakhale transparency kuti format ya debate ikakhala bwanji kuti kamene akapanganawo participate ndi ndani. Ndiafotokozera amalawi kuti amalawi azidziwa chilungamo. Pamene timakumana ndi atsogoleri azipani zonse kukambirana nawo sitingapange zinthu zobisa. Ndifotokoze pano kuti kuyambirira IMCP tinalembera kalata kuti tizakhala ndi debate iyi, kena kuti napempha meeting ndi chief executive officer wa Malawi Congress Party. Mkulu amene amayendesa chipani cha Malawi Congress Party si president koma secretary general wa chipani. Chipani china chilichonse amayendesa ndi secretary general amene ndi amene zonse zimafikira zokhudzana za chipani. Zithunzi zilipo sitinabise tinakumana nawo olemekezeka Richard Chimwendo Banda tinajambulisa nawonso zithunzi kuti zati afotokozera mmene mtsutso zayendere makandidates amene azakhalepo ndi makandidates azipani mmene mulikani zipani sikisi before akodi inaisana lo mgwirizano ndi UDPP. Tinanena ndithu kuti akapezeka ndi anthu amenewa. Ma-issues amene manena ena ajali mu issues zepaja tinapasaso nthawi imeneyo kuti madebate iwo azakhala apo angapo ma-issues ake azakhala akuti. Ndiye tikati transparency ndikuona ngati kuti tisathabwire transparency. Tifotokoze mwina kuti chifukwa chani tikufuna kuti nthawi ino tipangakabatisidi mtsutso ngenero. Akomeseyo tikufunikisa RMCP akhalepo ndiye tikapemphabe kuti apezeke mtsutso ngenero. Nkhani yokhudzana ndi Incumbent kusapezeka nkhani imene yakhala kumudwisa kumtundu wa Malawi kwa nthawi yayitali. Kwakapandwanisa Malawi muumene kukakumana ndi mtsogoleri wa dziko lino m'malo mwa nkhani ndi mmodzi pakazana zangu uzuzu. Ndinapemphanso mtsogoleri wa dziko lino kuti akazani history inuyo kukhala Incumbent yoyambirira kupezeka pa madebate amenewo. Zofunika kwambiri kuti mtsogoleri wa dziko amene akulamuliraso naye sakisa kuzionesa kuti ndozipepesa kwa Malawi. Tukabwera nawo napo kupita ku parliament kumafunso ku parliament zimene mwina atsogoleri nasana pale. Bona ngati palibe chovuta kuti nawo sakapezeke mtsutso ngati umeneyo. Ndikukhulupirira kuti mwina adzukira kuzimvera mamawu yoyesese tikupemphani inu mubwere mtsutso wa lero. Ndikukhulupirira kuti mmene munatifotokozera kumakuletsane ndi anthu ena direct munafotokoza bwino musiva kuti mugwirizana nawo amalawi kuti muzipangana kupezeka mtsutso amenewo. Sanapitira atsogoleri apati dzulo kupemphani kuti mukhale naso zinthu zofunikira kwambiri. Ndiye tikupemphani kuti mukhale nafe tikudikirani beni mukhale mtsogoleri ambiri yokhala nafe. Komanso koma president mukhale tikuwapemphaso apezeke asazira achipani osero ndofunikira kwambiri. Ndofunikira chimodzimodzi Dr. Kabambe, Dr. Muluzi, Dr. Joyce Banda osero ndi anthu okuti amalawi akuwakhulupirira ngati oyendetsa dziko lino. Ana ubale wa amalawi ndi atsogoleri awo uzikhala kuti mphamvu zonse za amalawi azipasipata atsogoleri amene akuwafuna ndi kandi Incumbent kandi opuma kandi ofunda upresident onse azikhala limodzi masosida mafunso za amalawi komanso mfundo zawo zimene akonza kuti inobirisa zasogolo. Chabwino ndithokoze mwafotokoza momveka bwino Matonga kuchokera ku Misa Malawi chapter. Ndimafuna kuti timakamba nkhani ya Incumbent posachedwa apa ndipo mu nkhani imeneyi timakamba mwina if we go back funso limeneli ndifuna tibwere kwa Dr. Chingaipe. The Incumbent has never participated in these debates. Kuyambira 2014 when the first debates were introduced, Joyce Banda anali president nthawi imeneyo sadapite nawo ku debate. 2019 madebate amene adachitika amutharika sadapite nawo ku madebate amenewa. 2025 taonanso madebate achitatu first round imene inachitika achakwera sadapite nawo ku madebate amenewa sadapange nawo participate. What is also apparent in all these three debates, in all these three leaderships, I don't know if it's a coincidence or what, Koma, none of the leaders who has chosen not to participate has gone ahead to continue in power.
sizidachitike. Mwenene chicho chomveka bwino kuti sanapambane tikati sanapambane tinama koma tinene kuti sanapitirire okhala mtsogoleri wa dziko. Sanapitirire kukhala mtsogoleri dziko chifukwa choti a Joyce Banda utsogoleri udapulumuka mu 2014 adagonja. Apita Mutharika 2020 utsogoleri udapulumuka. These are two scenarios of incumbent leaderships. But that's not where my question is. Iyo ndi coincidence imene naipanga sport. However, Dr. Chingaibe, is this telling us something? Incumbents do not participate in presidential debates for the past 3 debates that we have had so far. Incumbents sadapezekeko. What is this giving us? What is this telling us? When the same incumbents amakhala ndithu ali ku opposition ose amapezeka kuma debate. What is this telling us, Dr. Chingaibe? Davie, zikomo kwambiri chifukwa cha funso limeneli. Ndi funso lomwe yankho yake yomwe tikhoza kupereka panopo tikhoza kuliyika mu gulu la speculation. Tikungopanga speculate kuti mwina zifukwa zake ndi izi. Chifukwa eni yakeyo sadayambe abwera poyera ndikunena zifukwa zimene sapitira kuma debate amenewa akakhala kuti ali pa mpando. Koma ndigwirizane nanu kuti onse atatu nthawi imene adali ku opposition adatenga nawo gawo mu debate mu, ndipo onse atatu nthawi imene ali mboma ngati president zikuoneka kuti ndithu pokapo ngati kuchokera madzulo ano kupita mtsogoloku President Dr. Lazarus Makase Chakwera angasinthe maganizo nkupita kukatenga nawo gawo ku madebate amenewa. Ndiye pokambirana ndi anthu osiyana pakuoneka kuti pamatchulidwa zifukwa pafupifupi 6 zimene mwina president amene ali pa mpando amaona kuti ndikovuta kuti abwere kudzapanga nawo mtsutso umenewu. Choyambirira chimene anthu amatchula ndichonena kuti nkutheka kuti president yo amadzimva kuti wakula kwambiri. They feel too big kuti akhoza kukakhala nawo pa mtsutso chifukwa inu mukudziwa kuti president wathu amakhala kuti ndi head of government ndipo ndi head of state. Ndiye you are bringing the whole head of state to that platform kuti mudzapange mtsutso. Pamene pachikhalidwe chathu amatero anthu amene amakamba nkhani imeneyi kuti mfumu kapena munthu wamkulu sitichita naye mtsutso, iyeyo amamvera zonse ndipo amatithandiza kupanga chiganizo popanga sum up zimene anthu akunena. Ndi zimaoneka ngati kuti tikupanga detract pa chikhalidwe tikabweretsa kuti azidzalankhula nawo nkumapangana mtsutso ndi anthu amene iwowo ngati head of state ali pamwamba. Iyi ndi gawo limodzi limene anthu ena amatulutsa ndipo amaligwiritsa ntchito kupanga justify kuti a sitting president sangabwere kudzapanga nawo mtsutso ngati umenewo. Taona ma sitting president kunja kuno akuchita mtsutso ku America konku kuchimake kwa democracy. A Joe Biden anali ndithu pa mtsutso nda Donald Trump asanalowe a Donald Trump mboma adakali president ndithu wa dziko la America. Kwathu kuno kapena mwina atsogoleriwa ndakulu kuposa atsogoleri anzawo m'maiko enawa.
ayi osati nkhaniyo itengedwere gawo limenelo ngati munandipetsa muno bwino ndinayamba ndikufotokoza nkhani ya chikhalidwe culture kuti in our cultural context, so the Malawian cultural context ndiyo siyana ndi American cultural context chifukwa in every society mumakhala ndi forms of traditional leadership, so tradition yanu mmene mawuyang'anira utsogoleri ndi ulamuliro zimenezo zimapanga inform context yake in the right cultural context. Kuti sitidampe kuchokera kwa president mwini wake apanopa kapena amene adapuma kuti nchifukwa chani sadabwere kapena sabwera ku debate. Zimene ndikunena apapa ndi zimene anthu amazikamba tikamakamba nkhani imeneyi kuti kodi amanena kuti nchifukwa chiyani president sanabwere. Ndiye ndimafotokoza za chimodzi mwa icho ndi nkhani imeneyi kuti president yomwina amafira kuti iyeyo ndi wankulu kwambiri ndipo kupita ku debateko sizili consistent ndi cultural fabric yathu pa nkhani ya utsogoleri ndi ulamuliro. Ndiye tikayiyang'ana debate imene ikupangikira inde ndizoona kuti gawo lalikulu tikutengera mmene tinaonerera mmene amapangira madebate kumaiko ena kumene democracy ndiyokhazikika kwambiri kuposa kuno. Komano tikudziwatso kuti tikamapanga choncho timangotengako timaphunzira we copy ma lessons komano timayenera tipange adaptation kuchipanga customize chinthu chija kuti chikhazikike bwinobwino mu context mwathu ndipo chikhale relevant mu context mwathu. Imeneyo ndi nkhani ya design. Ndikhulupirira kuti anzanga a Golden Matonga iwo wokhala president wa task force imene ikukonza zimenezi mwina ndi amene akhoza kulankhulapo kwambiri kuti kodi contextualization anapanga bwanji angapange bwanji kuti anthu ambiri kapena ma presidentiwo azitha kubwera kudzakhala nawo pa mtsutso umenewu. Chabwino ndikuziwa kuti mwatsa ndi mfundo zina 5 chifukwa munatchula mfundo 6 zimene zili zofunikira. Mukulingalira mfundo zimenezo quickly ndimafuna maripota athu on the ground. We have several reporters on the ground ndipo ndimafuna timve kuchokera kwa maripota athu monga nanenera koyambirira. Tili ndi Blessings Tambala, tili ndi Imamu Ali komanso tili ndi Nelson Gonjani. Palaini pa ndili ndani kumeneko? Ndikuyamba ine kudedza. Chabwino kudedza Imamu Ali kwa chabwanji kudedza maono? Kudedza ndilo kwa chabwino. Kodi apa ndili ndi anthu amene sakuna aike ziliwo pankhani imene ikukambidwa lero. Please go ahead. Sina langa ndine Fisalo Mgonya. Chabwino nkhani imene ikukambidwa lero pa Kulinji mwaimvetsetsa kwambira pa chiyambi. Mwina inu yonde mangani yotani? Ine ndamanganga ngatifika yokusika ndikona kufunikira kwambiri kwa mtsutso umenewu kuti mapresidenti akhoza kutenga gawo pamene program ilili. Inonapo tayipitayi anatenga gawo mapresidenti ena sanatengepo gawo. Mwina chiyambireni mtsutso imene iyi pakuoneka mwina mwina tsogolo chiyambireni yochitika mtsutso imene iyi mine mukamba kuti ena anatengapo gawo ena sanatengepo. Chiyambire nkhani ya mitsutso mwina mukuona mbozi timamakhala tsogolo lina lililonse loti ma president azitha kuyankhula anthu awo amene ali pa ground kutera mitsutso. Ya chomwe ndimakufunira kwambiri kuona kuti timapindula anthufe pamene akutiuza zoti atichitira ngati tingapaso kuti ndipo ngati sangalankhule ngati panjira ngati atimanga m'masamba ngati nzika ndikuona ngati ngofuna kwambiri kuti atsogolewa akunena apite ku mtsutso alankhule kuti mpate penga chani ngati amalamu. Wina abaso ti yena ajiwiri tukuzeni zini. Ndilo chikondi next time. Chabwino
nkhani ya mitsutso imeneyi inu mukuona kuti ndiyofunika kapena siyofunika? Mtsutso ndiofunika chifukwa atsogoleri amapikisana kupereka fundo zawo, ndiye akapereka fundo zawo sati makhala ndi chisankho kuti tiyenera kuvotera mtsogoleri wakuti chifukwa cha fundo zawo. Mitsutso imeneyi ikuona kuti chiyambireni atsogoleri amene amakhala kuti ndi macurrent amakhala kuti sakupita nawo ku mitsutso. Mwina nkhani ngati imeneyi mukuunika momotani? Chimenecho ndichola kuita pafunika apite ku mtsutso kuti ifeyo monga ngati anthu akuatsatira timve kuti atsogoleri akuti apereka fundo zakuti, atsogoleri akuti apereka fundo zakuti. Chabwino mmene ndimendachezera ndi anthu awiri kuno kudedza. Zikomo kwambiri Imamu Ali kuchokera kudedza. Ndipitenso kwa anzathu ena maripota athu ena amene ali pa ground. Who else do we have? Tikuyenera kukhala ndi Blessings Tambala komanso Nelson Gonjani in 1 minute. Nelson Gonjani kuno kukasungu. Nelson Gonjani kukasungu. Yes. Kwacha bwanji kumeneko? Kuno kwacha ndithu kulidzuwa ndili penipeni pa mchombo pa town ya Kasungu. Tiyankhule Nelson pa mchombo pa Kasungu. Ndithu ndili ndi Malawi modzi amene wachitira mwachidwi nkhani imeneyi ndiyendesa mu silent house kuti ndipase mwayi kuti afotokoze kuti akuona kuti mitsutso imeneyi yofunika motani. Ine ndikado ndikuti kuno Kasungu. Mitsutso imeneyi niyofunikira kwambiri kuti ifeyo ngati Malawi azituza zenizeni chifukwa anthu amangoti pusitsa zolankhula zawo m'misonkhano, amangolankhula mchigulugulu pamene kumene kuja kumakhala kuti pali mpata wina kuti amatupereka mafunso kuti zolinga zawozo zioneke kuti kodi ziyenda bwanji. Kotero kuti ineyo ngati nzika ya Malawi nolimbikitsa kuti apita muthalika kapena achakwera aloyenera akapezeke ku mtsutso umenewu kuti akalandire mafunso pa zimene adatilonjeza zina nkumakanika ndiye tikaone kuti kodi phindu lawo likhala chani. Ngati mchoncho momwemu kuli bwino uonanso zina anthu amene angakhale ni luntha lomafotokoza zenizeni pa mitsutso yawo. Tikosa kwambiri ndili ndi Malawi omaliza amenenso akufuna kuyikapo mulomo pa nkhani yomweyi. Mwina choyambirira tatifotokozereni dzina lija. Mwaimva nkhani? Nkhani ndayitsalira mwachidwi kwambiri toka pachiyambi. Ndikuona be ndichiyenda manga momwe amene akufotokoza mzanga kunena kuti chinthu chofunikira kwambiri ku dziko molingana ndi mavuto amene Malawi kumana nawo panova. Ifewo maso athu kwambiri timayika pa chitsogolo amene tidayika ndipona amene amapereka mayankho a mavuto amene Malawi kumana. Ndiye tikamatenga nkhani ngati yapita mthalika kapena tachakwera akapambe ndiyena onse amene akuchinthu chachisankho chimenechi. Ifeyo ngati Malawi kwambiri kuichapa timvetsere kuti anthu awawa akuchitani ngati nthawi iso imene aani kuti amasuke ifeso Malawi afuse kodi mwati izizi zathekati chifukwa kamene ngati misonkhano mpata ngati umene sitimakhala nawo amangoyankhula zakumtima kwawo zachani basi kumapita komano ife amati makhala atisiyira mafunso nkhani kuti iwo ajabe zimene afotokozazi zitheka bwanji so kuti apempha mthalika kuti lero ngati program ndikolera kapena mawa chonde ngati akufuna kuti Malawi tavotere ni mtima wonse apite tafuse timvetsetse fundo zawo kuno bwino. Nditu akonjani tikosa kwambiri mmene ndachezera ndi anthu kuno ku Kasungu ndikubwezereni ku Blantyre kuti mpitize ndi program iyi bwana Gadama ndi Mphongolo. Zikomo kwambiri ku Kasungu. Uthenga umene upempho ndithu kwa atsogoleri akuti chonde kapezekeni ku mtsutso umenewu. Mwina tibwerere kwa Dr. Chingaipe. I know we may have Blessings. Blessings, are you still on the line? Blessings? I think Blessings is not on the line. Koma ndi mphindi zochepa zimene tatsala nazo. Ndimafuna kuti tibwerere kwa Dr. Chingaipe. Munali ndi mfundo 5 zimene mumakambapo. Timakamba za incumbency. Kuti ma incumbent president, most of the sitting presidents, all of the sitting presidents that we have had have never once set foot in a presidential debate venue. Munakambapo mfundo yanu yoyamba, which was to do with culture. And mafuna in 60 seconds mudakankati mwamalizitsa pa mfundo 5 zimene zinatsala. So I don't know how we can communicate 5 points in
60 seconds. Absolutely. I'm not sure. I'll double that. I'll double that time for you. Yeah, koma ndingonena kuti mfundo yachiwiri anthu amanenanso kuti mapresidenti wamwina asabwera chifukwa amaopa ndi kumeneko akapangako pachizungu amati gafe ngati ndiye kuti zimenezo zikhalano nkhani imene anthu azikamba za iwo ndikumanyazitsa. So they don't want to get ridiculed because they have a reputation to protect. Ndiye chifukwa choti pa mtsutso ngati umene uja zimene zizikhoza kuchitika amaona kuti mwina ndi bwino asabwere. Gawo lina limene anthu amanenanso ndilonena kuti iwo okhala sitting president amakhala kuti ali ndi track record ya performance yawo. Ndi ntchito zawo zimakhala zikunena kale zofoka zawo komanso ma strengths awo. Mwina nkosafunikira kwenikweni kapena nkosasowekera kwenikweni kuti adzipiranso pamene paja kumakayankha mayankho kumakayankha mafunso pomwe akhala kali mu ofesi zaka zisanu kaya zaka ziwiri mmene zinali 2014 kotero kuti there is a track record to their name that speaks on their behalf both pa zabwino ndi pa zosakhala bwino. Enanso amanena kuti kwa sitting presidential debate imasiyana ndi kwa munthu amene akufuna kumene upresident. Chifukwa munthu amene akufuna kumene upresident iyeyo ali pa gawo lolonjeza kuti adzachita chani chifukwa sadalowemo ndiye ali forward looking ali ndi aspirations. Pamene president amene ali mu office amakhala ndi ntchito ziwiri. Poyamba ayankhe ndi kulongosola zinthu zimene zidachitika mbuyo pasi pa ulamuliro wake komanso afotokoze ndi kupereka chiyembekezo pofotokoza zimene afuna achite kutsogolo. Ndiye kuti anthu omvera pomuweruza president yu akumuweruza pa zinthu ziwiri za mbuyo ndi zakutsogolo. Pamene candidate amene akungoyamba kumene sadakhaleko president akungomuweruza pa zomwe akhoza kudzachita akapita kutsogolo. Ndiye imaoneka ngati kuti the burden of debate and the weight of responding is heavier on the incumbent. Ndiye ambiri amafuna apewe kubwera pa stage paja chifukwa they don't want this to become an accountability space for them pa zinthu zomwe mwina sizinayende bwino pasi pa ulamuliro wawo pamene ena onsewa akungokamba za zimene akhoza kudzachita kutsogolo. China chimene amanenanso anthu ndichonena kuti mwina nkutheka kuti mapresidentiwa amapanga avoid exposure of their personal vulnerability. Chifukwa chonena kuti akamayendetsa boma akuyendetsa boma ndi principle ija ya collective responsibility ya cabinet. Ma decision making processes amapita kuma committee a cabinet amapita ku full cabinet imazafika pa iyeyo mwina imapita so magawo ena ndiye kuti chiganizo cha boma chikamatuluka chimakhala kuti chaonedwa magawo osiyana. Pamene pa debate anthu amamuona president uja situation ikupanga unfold iyeyo payekha osalandira uphungu wina uliwonse kwa wina aliyense akupanga chiganizo. Ndiye ena akhoza kubwerera mbuyo kuti mwina that process imapanga expose kuti kodi iwowa decision making capabilities ndi zotani kutengera ndi mmene ntchito ya boma imakhalira. Gawo lomaliza limene anthu adakamba ndidalimva ndilonena kuti kupanga organize state security and protocol kuti a president apite ku debate imabweretsaso mavuto ena ambiri chifukwa chonena kuti akamapita ku debate kuja ngakhale kuti mukumpanga equalize ndi ma candidate ena onse the fact still remains kuti he is the current head of government and the current head of state and there is a protocol and a requirement
in terms of security arrangements and so on. Mwina zomwe zimadzakhala ngati zikuvuta kuti apange organize kuti a president apezeke kumeneko. Mmene ndinanenera sitidamve kuchokera kwa president eni yake panopo and before. Koma izi ndi zimene zimakambidwa malo osiyana ndi anthu osiyana akamakamba kuti chifukwa chani kodi president wapampando satha kubwera kudzatenga nawo gawo pa mtsutso. Ndithokoze kwambiri mwatambasula momveka bwino. Ndimafuna kuti timalize poti tatsala ndi mphindi imodzi yokha. Ndimafuna kuti timalize motere. Ndimafuna ndifunse kuchokera kwa Matonga, Golden Matonga, poti tinda Matonga awiri. We have two Matongas here. Very privileged today. Ndimafuna ndimve kuchokera kwa Golden Matonga ku Misa Malawi. Mtsutso choyamba funso a quick one. Your criteria for coming up with the five candidates oti abwere kumeneko kuma debate amenewa inali chani? In 10 seconds, your criteria number 1. Number 2 is mumalize ndi kuti tsimikizira Malawi kuti mwakonzekera bwanji madzulo ano, ayembekezere zotana Malawi this evening. Zomo kwambiri. Jambirira criteria yathu inabwera chifukwa choti takhato banga organize lemeni mbuyo kupita 2019 netina kwa feedback kuchokera kwa Malawi komanso makandidate akenyaki akapanga participate nezime chimabwera kwambiri chinacho kuti chijula amakandidate kukhala amene ali ndi kuthekera kwete kuti angatsogolera dziko lino kuti azipanga nawo participate mtsutso imeneyi. Ndiye tinaona kuti kodi kwa zathu kunja kwa panga bwanji ngati ku America amakhala ndi makandidate awiri koma ife natiya mpesa nezo ndi makandidate awiri ya tenjanganeni beni criteria yoti ikale ikwatu kunenga tukugwira bwino ndezanga nazo kutenga ukhawo amene ali ndi ma-MP ku parliament ngeza ulendo uno ike ukhawo amene ali ndi ma-MP ku parliament nikani zinaika posto chipani cha Ford chimene chakanika kukhala nawo chipani kuti inapanga pa DPP koma iyi ndi criteria ndi nasankha kuti zipani zimene zili ndi ma-MP ku parliament awene yakuti alambulire makamaka amene ali kuthekera kwakukulu kuti angatokwalamulira kuti apa 67 kupita kusogolo. Apa nkhani yakukonzekera panotita kusindikiza kuti zonse zili m'malo. Madzulo ano Amalawi akonzekera akhale pasipa pa television yawo akhale pa wireless yawo pa social media asatira zonse mwabwinobwino ndipo zonse ziyenda bwino. Tikwafunira Malawi kuvota kwabwinonso pa 16 pano poti kuti zimene zikapite pano zonse ndizomanga Malawi kuchoka pa 16 pano mapita kusogolo kuno. Kumaliza kwa mtsutso umenewu timakhala ndi mwayi oti atsogolera chifukwa kuti akuyane manja kusonyeza umodzi ngati dziko. Chifukwa chimene mapangira zimene kuti kampeni amachitika chonchi mitima yanthu imakhala ili mwamba anthu ayika ndalama zambiri nthawi yawo kupanga kampeni ndiye pena ngati wina waluza mitima itakhala mwamba zimatakhala kuti sizimakhala bwino. Ndiye mbali imodzi yopanga madebate amenewa ndiyo timange Malawi kukumbutsana kuti 16 September izatusango mabeti zonse tizakhala ana Malawi. Ndiye ndikufunikira kwambiri kuti kumbukireso sungabata ndi mtendere pamene tikupanga mavoti ndikupita kusogolo kuno. Ndithokoze kwambiri kuchokera kwa Golden Matonga, president wa bungwe la Misa Malawi chapter. Ndikuyamikeni kuti munapeza nthawi kukhala nafe program imeneyi ya Kulinji maono. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndipitenso kwa Bishop Matonga sitinathe kulankhula nanu mokwana bwino koma in 10 seconds ndimafuna mutapanga echo why ku park muli nchikhumbokhumbo kuti atsogoleri onse achite nawo participate m'madebate ngati amenewa in 10 seconds. In 10 seconds indeed fajonera kuti amadanga osawiri afotokoza kale why ngati public affairs committee tikunena kuti apite ku madebate zikupatsa Malawi banga la kumva bwino fundo zimene azitsogoleri athu ali nazo kusangolankhula mbali imodzi koma kuwapatsa nkhani kuti akayankha funso lililonse ndikupereka fundo zawo azikhala ma follow-up questions
kuti fundo zimene aperekazo zizakwanitsidwa bwanji. Zimene zikubalira mpata wa Malawi ambirimbiri amene nthawi zambiri sapita kuma campaign meetings alibe nthawi yochita foro koma madebate ngati amenewa amawapatsa nthawi yonena kuti athe kuchita foro zimene azitsogolerawo ali nazo chidwi kuti akhoza kuachitira komanso Amalawi kuwafunsa mafunso kumaiseka buleti bwinobwino. So that's my 10 seconds. Ndikuyamikeni kwambiri kuchokera ku bungwe la PAC Bishop Guilford Matonga oyankhulira bungwe limeneli. Tayamika kuti munanena nafe mauno. Thank you very much. Zikomo ndiyamikirenso kwambiri Dr. Henry Chingaipe amene ndi president wa bungwe la Political Scientists Association of Malawi. Ndikuyamikeni kuti munapeza mpata kuti tikhale limodzi. Nkhanizi nzitalizitali zofunika nthawi yotakasuka koma lero zativuta ku nthawi koma tikakuitananinso tipemphe kuti mudzapezeke mpulogalamu imeneyi. Zikomo kwambiri Davie. Zikomo pamene panso ndi pamapeto pa programu yathu ya Kulinji mauno ndinali ndi mzanga mu studio muno Innocent Mphongolo. Inu mukhale tsiku lopambana. Ine ndi Davie Gadama malo mwanzanga Leya Malekano amene ndithu lero kulibe for obvious reasons chifukwa ameneyu ndi amene akhale akuthyapula mafunso ku debate imeneyi mu mzinda wa Lilongwe. Tonse ndithu tiyeni tikhale tili cheru pakanema komanso wailesi Times chifukwa ma debate amenewa akhala live pano pa Times. Munali ndine Davie Gadama ndikuyamikeni kuti tinali limodzi mukhale ndi tsiku lopambana. Amalawi kulinji no kulinji kumapenya kumapetsera kuti kulinji vataya Lilongwe kulinji kumzuzu mbwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuchibaji kuti usauka kulilabe nanga solora ledesi yaonija chiruguko chuyenda manji nanga nkhani zonyadisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga otuta mwadzuka bwanji ndakata mziredio kukuliyani Kulinji ndikudalira inu Kulinji